Labele iha ambisaun atu tau Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ho montante boot, tanba polítiku na'in sira sei fokus hotu ba kampaña parlamentár. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Nia dehan oras ne'e polítiku na'in sira aproveita rekursu Estadu ne'ebé mak iha hodi bá halo kampaña, ida-ne'e mós la loos. Sira-ne'e mós la loos. Tanba aproveita momentu sira-ne'e, aproveita rekursu Estadu ne'e, i ba sira bele bá halo kampaña. Ne'ebé ha'u hanoin ba Orsamentu Jerál do Estadu 2023, di'ak liu ne'e lalika to'o 2 bilhão, 1 bilhão e tal ne'e mós di'ak ona. Tanba ita sei iha preparasaun, gasta tempu barak liu ne'e ba iha kampaña polítika ninian, i mandatu governu, oitavu governu ida-ne'e mós hela de'it entre fulan 9, fulan 10. Tuir nia haree, oitavu governu nia kapasidade iha ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 labele ona, tanba ne'e labele foti osan boot. Nune'e mós ofisiál programa AJAR Inocêncio de Jesus Xavier dehan, lakleur tan sei tama ba eleisaun parlamentár. Polítiku na'in sira sei la fokus iha ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ho di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.